rhiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no tsoom hlob lawv kom peb tuaj luaj kev no na, tswv zej tswv zos lawv kom peb tuaj luaj kev no ces peb kuj tuaj txog kiag ntawm ntug kev no na, ces peb tuaj luaj kev os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yuav coj nej sawv daws tuaj mus nrog peb luaj kev na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb tuaj txog ntawm no cov hluas twb luaj luaj ua ntej lawm na, luaj luaj ua ntej lawm na cov tom no ntag na. Ntug kev no yog peb uas tswv zej tswv zos lawv muab faib rau peb luaj, faib rau peb luaj, luaj ib leeg ib ntus no ces peb kuj uas peb koog ntawm no ces raug luaj ntu no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav caum peb sawv daws mus luaj kev thiab saib saib peb luaj kev li cas na ib tsoom phooj ywg. Nyob li peb ntu ntawm no no mas no ho fab tsis heev thiab tab sis ho muaj cov nyom qis qis no ces peb os mus txuas no ces luaj tsis qig li ces peb thiaj ho hais tias hais peb cov kwv cov tij sawv daws peb ho muab cov tshuab luaj nroj no tuaj luaj, phwj hais tias kom thiaj ho sai zog. Yog peb os mus txuas no ces yuav luaj qeeb, yuav mus txuas no mas yuav tsum yog cov nroj pom phab os, mus rau tej nyuag nroj loj zog me ntsis ntawd ces peb los yog toj ncaim tej ntawd ces peb thiaj ho luaj sai no na ces peb thiaj tias peb muab tshuab luaj no ces cov nroj no luaj nyuaj kawg kiag na. Yog mus txuas ces luaj ces thawv thawv xwb ntag na. Vam thiab cia siab tias nej caum peb tuaj saib peb luaj kev saib peb luaj li cas na. Ib teg no no yuav coj nej mus saib kiag cov hluas luaj ze seb yuav luaj li cas rau li cas. Los txog ze ntawm no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog Tub Lis tus tub, ho tom no yog Kuam thiab, Kuam ho hais kwv thiaj tus tub na, tus ntxhais. Tsheb ces dhau ris ris xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yuav coj nej sawv daws tuaj saib seb peb yuav luaj kev li cas. Kev mas cov nroj no no xwb tab sis luaj nyuaj kawg nkaus na. Ho mus tua no ces luaj tsis mus li na. Tus tub ntawm no thiab tus no ces yog peb uas ib pab ib pawg uas tswv zej tswv zos lawv muab no faib hais tias ua ib leeg ib pawg rau qhov no, ces peb pawg no no ces thiaj muab uas ces kom peb tuaj ntu no na, kom peb tuaj ntu no no ces peb ho tuaj ntu no, ces peb thiaj tias yog peb ho mus tua no mas yuav noj sij hawm ntev thiab, ces peb thiaj os tuaj luaj na. Seb nej sawv daws caum seb peb luaj lawm li cas na. Tus no yog peb ib pab ib pawg ntawm uas peb pawg ntawd na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb tuaj luaj kev tsheb no peb kuj npaj tau peb lub tshuab, peb kuj tuaj luaj raws li nom tswv txoj cai, tswv zej tswv zos lawv hais tseg. Yog ob lub xwb los yog ib lub xwb no ces yuav noj sij hawm ntev zog ces peb kuj muab peb lub tuaj. Sawv daws mas kuj muaj ib leeg ib lub lawm tab sis uas ib txhia ho tsis khoom ces muab cov me nyuam yaus tuaj xwb ces ho no tsis muaj neeg txawj luaj thiab no ces thiaj kom cov me nyuam yaus tuaj hum kev thiab no ces muab nyuam yaus tuaj hum kev, tso cia cov laus tuaj ua, ces peb muab sib tham li ntawd na. Peb pab pawg ntawm no peb muaj txog 18 kiag xwb na. Peb muaj 18 kiag xwb. Lwm pab mas Lawv kuj muaj coob na, tab sis peb pab no ces muaj 18 kiag, 18 kiag xwb. Peb ho tsawg tshaj cov, tab sis peb ho raug ntau ib yam lawv thiab. Lawv yog peb tseem raug ntau zog thiab. Rau qhov tias lawv tsis faib li cas li no, lawv faib hais tias no kom cuaj pluag sib luag yim pluag sib nte, koj tseem coob tseem tsawg los muab faib kom sib npaug. Lawv hais li ntawd. Ces peb kuj tuaj ua dab tsi npaum ib yam li lawv cov muaj txog 20 tawm ntawd thiab na. Vam thiab cia siab tias nej caum caum peb tuaj luaj kev na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb luaj kev mus luaj li no na, es seb ib teg peb ho luaj mus li cas no ces mam thaij thaij rau nej sawv daws saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov phooj cov ywg na, ntev ntev los peb twb luaj los txog li no lawm na. Puag tom qhov muag pom kiag tod los, raws li qhov nej pom no na, luaj deb kawg puag tod los lawm tej zaum thaj tsam li 1 kilomev lawm na. Ces tshuav thaj tsam li 1 kilomev thiab thiaj yuav ua dab tsi tiav. Huv tim tej no ces ua toj roob hauv pes, ua roob qub luab roob yuav pias na, lawv kuj coj ntoo yas pha las thiab Hmoob kuj ua teb nplej rau tim tej no tib si na. Ib yuam deb kawg thiab tsis tau tiav li. Vam thiab cia siab tias nej caum caum peb na, cov phooj cov ywg, muaj li cas los peb sawv daws luaj luaj nej ho nrog peb saib saib na. Nej nyob deb thiab nyob ze los tsis paub hais, nej caum caum peb saib xwb ces yeej zoo siab kawg lawm na. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, ib teg peb luaj tas li cas thiab rau li cas no ces mam muab tsom tsom rau nej sawv daws saib os. Tej luag pem no rau siab kawg lawm. Txawm li cas los lawv ho yog tus tuav tswj peb ib pab ib pawg ntawm no, ces kuj rau siab tshaj plaws li na. Li cas los yus yog tus ua ntej thiab tus nab nab lawm thiab tus yog cov tswv zej tswv zos muab yus tis qhab tias yus ib yam li lus Nplog hais tias huam nab nuaj los yog huam nab cub lawm ces yeej rau siab zog. Qhov sib qhov hnyav yus tau ua tus ntaus thawj na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces txog leej twg los yog yus yog tus ntawd lawm ces yuav tau ua hnyav zog los tsis ua cas na. Tso tso. Ib tsoom phooj tsoom ywg na, peb tuaj luaj tuaj txog ntua qhov no lawm, tag nrho ciam lawm na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws cov me nyuam kuj tab tom npaj mus zom zaws, tshuav kiag qhov me me no lawm xwb na. Thaj kiag ces tag nrho lawm ntag na. Ces peb kuj luaj los ntev kawg, thaj tsam li 2 xuab moos tawm 3 xuab moos kiag na. Luaj sab kawg nkaus li, twb os tshuab luaj xwb los sib sab kawg li thiab na cov phooj cov ywg na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav caum caum peb ua ntu zus ib me pliag los li no na. Peb los kuj tsis tau luaj kev dua li thiab, nyuam qhuav luaj npaj no xwb, yav tas mas peb ho mus txuas xwb, tab sis npaj no peb ho muaj tshuab luaj no ces nej caum caum peb los txog txij no, vam thiab cia siab tias nej yuav qee qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los caum caum peb ib chim no na. Sawv daws nyob zoo.